Diyos maray na hapon po sa indugabos mga tugang, maluhod po ang gabos sa pagpamiibi kang Horacio Imperata. Pamiibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako umi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan asin nautob an sa imong kabuotan at amanon ang kinaaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatean mina, ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama, sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamigbi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamigbi mo kami. sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Ngunyan, Domingo kang Enot na Adviento. Idulot po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na mga intention. Pasasalamat kan Kamalig Sales Hardware, kang Tan Family, for passing the board exam ni John Frederick Lieno, kang Logroño Batallar Family, ni Gerald Tugibao, ni Che Pranada, for passing the PNLE 2024, kang Rico Family, for passing the PNLE 2024, kang Yago Family, and for the blessings ni Jen and Randy Mangampo, siringman pasasalamat ni Nida A. Luzuegro. Special na intention for successful CPA licensure examination of Bicol University CPA board takers by Bicol University JPIA for guidance of Abdul Bari by Carol. To pass the Radiologic Technologies exam of John Michael Serrano, nadulot ni Mr. and Mrs. Mario Serrano. Para sa 23rd birthday and good health of Lovely Pedragosa, ni Regina Pedragosa, siringman, special na intensyon ni Che Pranada. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni May, dulot kang Navera family, kalag ni Cyrene, dulot kang Nas family, for death anniversary ni Benny, dulot ni Sunshine, Imperial and family, sa kalag ni Nemesio, dulot ni Angelica Luod, sa kalag ni Arvin J. asin sa gabos na kalag, dulot ni Maria Gemma B. Ante, asin sa kalag ni Helen, dulot ni Kent Alfred Balde. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Sa
Good afternoon. Good afternoon, Father. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa ido. Asin sa imong espiritu. Enot na Domingo, kan panahon nin Adviento. Ining selebrasyon na ini, iyo po ini an minabukas, minapuon, kan bagong taon, sosog sa kalendaryo liturhiko kan sa tuyang simbahan. Asin ngunyan man na Domingo, inahagad sa tuyang iselebrar ining World Day of People with Disabilities, asin pinagkukonsiderar man pong ining National AIDS Sunday. Ngunyan, midbidun ta po an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, takaning magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot sa rabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, sa Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan tan Diyos. Maherak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Diyos na makakamhan, namimibi kami, warasan sa imong mga parasunod ining pagmawod, tanganing mantang nagsasabat sa imong Kristong madatong, sa paagi kan mga matanos na gibo, kaming mga kaibahan mo sa tuo niya, magin maninigong mag-ako kan langit non nakahadean, uli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matuko po para sa liturya kan tataramon. Sa enot na mabasahon, sinasabi sa to na mauutob ang panuga nin kagurangnan, asin kita gabos magiging saksi kaiyan. Mga panuga na arog sa saga na daim mababari sa God paman. Kaya, ang pag-agyat, daiman lugod niya to, ipasipara. Himatayon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Nagtaraman kagurangnan. Maabot ang panahon na uutubon ko ang panuga na ginibo ko sa mga taga-Israel, asin mga taga-Huda. Sa panahon na iyan, pipilion ko bilang hade ang sarong matanos na kapag-arakian ni David. Gigibuhon kan hade ang tama sa kamatano sa bilog na daga. Sa mga aldaw man na iyan, ililigtas ang Huda sa kamamumuhay na matiwasay ang Jerusalem. Ang syudad aapodon ang kagurangnan sa mong kaligtasan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa saimo kagurangnan, iniitaas ko ang sakuyang kalag. Sa imo kagurangnan, iniitaas ko ang sakuyang kalag. Kagurangnan, tukdoan sa ko ang sa imong mga dalan. Tukdoan sa ko ang sa imong mga agihan. Tukdoan mo akong maglakaw sa katotoohan. Huli te ka ang Diyos nin sa kong kaligtasan, bilog na aldaw ika sa kong linalauman. Sa imo kagurangnan, iniitaas ko ang sakuyang kalag. Marahay sa kamatanos ang kagurangnan. Kaya ang mga lagalag, tinutukdoan niya kandala na dapat lakawan. An mapakumbaba, dinadara niya sa tamang agihan.
asin ang pinapasabot kan sa iyang kabutan. Sa imo kagurangnan, iniitaas ko ang sakuyang kalag. Pagkamuot asin kaimbudan ang gabos niyang dalan, para sa mga nag-uutob kan sa iyang tipan sa kakabuktan. Mga katuod din kagurangnan, ang mga may pagkatakot sa iya, ang sa iyang tipan, ipinapahayag niya sa inda. Sa imo kagurangnan, iniitaas ko ang sakuyang kalag. Sinasabi sa to sa babasahon na padagos kitang magkaminrootan siring sa pagkamuot kan Diyos sa satuya. Magdagdag banlugod ang pagkamuot niya to sa tong kapwa, tanganingan sa tong bilog na pagkabuhay, nakaayon sa satong Ama sa langit. Ani kaduang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonika. Mga tugang, gibuhon lugod ning kagurangnan na magdagdag, saka magsupay ang saindong pagkaminorotan, asin ang saindong pagkamuot sa gabos na tawo. Siring kan samong dakulang pagkamuot sa indo. Sa paaging ini, papasarigon niya ang saindong mga puso na mayo nin kaniinan sa kalinigan, sa atubang kan satong Diyos asin Ama. Pagbalik kan satong kagurangnan na si Jesus, kaiba ang gabos niyang banal. Amen. Sa katapusan, mga tugang, nakikimahera kami sa indo, asin sinasadol mi kamo sa ngaran ni Jesus na kagurangnan, na mamuhay kamo nin urog pa kan pamumuhay nin dungonyan, pamumuhay na susog sa nanodan nindo samo, nganing mapaugman nindo ang Diyos. Aram na nindo ang mga katukduan na itinaomi sa indo, huli kay Jesus na kagurangnan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, magkakaigwanin mga tanda sa aldaw, sa bulan, asin sa mga bituon. Sa daga, mawawa ranin paglaom ang mga nasyon dahil sa kusog kan hagubuhob, kan dagat sa kadarakulang alon. Madidismayo ang mga tao sa takot sa paghurup-hurup kung ano ang maabot sa bilog na kinapan. Ulitan mga kapangyarihan sa kalangitan matatanyog. Dangan may hiling ninda ang aki nin tao na maabot sa sarong panganuron na may kapangyarihan asin dakulang kamurawayan. Kung ang mga bagay na ini magpuunang mangyari, tumindog. Dangan tumangad kamo. Ulita madali na an sa indong kaligtasan. Mag-ingat kamo tatibaad malugom kamo sa karakanan, irinuman, sa kasakahaditan kan buhay na ini, asin biglang umabot sa indo an aldaw na iyan, siring sa sarong siod. Ulita maabot iyan sa gabos na tao sa bilog na kinaban. Kaya magpuka kamo sa gabos na oras, danay kamong mamibi, na magkaigwa kamo nin kusog, tanganing makaligtas kamo sa gabos, na mangyayaring iyan, dangan makakaatubang kamo sa aki nin tawo. Mga tugang kong namumutan, marahin na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Good afternoon, Father. Happy New Year. Happy New Year. Yan. Pakigreet daw kan sa tuyang kataid. Happy New Year. Yan. Sabi ko kasubago sa pagpuon kan Santa Misa, ngunyan po ang New Year, sosog sa kalendaryo lituriko kan simbahan. Naglalaog kita ngunyan sa bagong cycle
sa kalendaryo or liturgical calendar kan sa tuyang simbahan. First Sunday of Advent. Another year of journey in faith. Panibagong taon, panibagong tsansa, tanganing kita makapaglakbay, makapagpatutuo kan sa tuyang pagtubod. Kaya bilang pasalamat sa panibagong taon na ini, sa regalo nin bagong taon, tawan niya toan sa tuyang kagurangan nin makusog pong parakpakan. Ang tataramon pong Advent or Adviento, hali ini sa tataramon na Latin na Adventus. Ang ibig sabihin, coming, pag-abot o pagdatong. Dahil taan sa tuyang kagurangan, igwanin duwang pag-abot o pagdatong, nababanga man po ang selebrasyon kan Adviento sa duwang parte. Ang first part, nagpupuon po ngunyan, enot na Domingo ni Adviento hanggang po ini sa December 16. And focus kang mga readings, manunungod po sa end times. Kaya nga ngunyan sa tuyang ebanghelyo na dangog niya to itong inaapudtang eschatological description of what will happen in the end of the world. Sa pagtapos kan kinaban, pagbalik giraray kan sa tuyang kagurangnan bilang hukom during the parousia, so inian mga mangyayari. Makangurungirhat na mga pangyayari, makusog na hinagubuhob kan dagat asin mga hukol o darakulang alon, madidismayo ang mga tao sa takot sa paghurup-hurup kung ano ang maabot sa bilog na kinaban, etc., etc. Asin sa ultimong parte, sabi digdi, dangan mahihiling ninda ang aki nin tao na maaabot sa sarong panganuron na may kapangyarihan asin dakulang kamurawayan. Description of what will happen at the end of time. That is the first part of Advent. And we will have the same nature of readings up until December 16. Second part kang Adviento, iyo po itong pag-abalik ni Kristo bilang paratubos. Bakong arog kang enot bilang hukom. This time, bilang sa tuyang paratubos. And that is what we celebrate pag-Christmas. From December 17 to December 24. Dahil ta may maabot, kay puhantang mag-andam. We need preparation. Christ is coming and so we need to prepare ourselves for His coming so that we may become worthy and deserving of His presence, of the gift of His presence. Ano ang mga magayon na disposisyon o preparasyon ngunya na Adviento? And we can find these dispositions sa word na Advent mismo. A-D-V-E-N-T. Ano ang acronym kaining word na Advent? Letter A stands for alertness. Kay puhan kitang maging alerto. Maabot si Kristo. He will be passing by. May we not miss His passing by not being alert. Kung arog ka, turog ka, pag-abot ni Kristo, siya sali, makakalampas an sa iyang makakalampas an sa iyang pag-agi. Yan. So dapat alerto. Alerto. And duwang posture of alertness ang gusto kong i-suggest. Enot is standing. Na-mention ang digdi sa tuyang ebanghelyo. Sabi digdi, kunan mga bagay na ini magpuunang mangyari, tumindog. Dangan, tumangad kamo. O, dahil sinabi digding magturog kamo. O, tabako iyan pagiging alerto. Yan. Dapat tumindog. Na nagsisimbolisar, kan paghingowa po kan tao, na makatalingkas sa iyang mga kaluyahan, asin sa iyang mga pagkakasala. Yan ang pagiging alerto. Second posture is kneeling, which symbolizes humility and prayer. Yan. Mapakumbaba, nag-aako kan kaluyahan, asin naghahaga, nagpapamibig, napapagkanigoon kan presensya, kan mahal na Diyos. That's the first disposition, alertness. Second, sa word na Advent is letter D.
Panahon po ini na kung sa intigahagad sa tuya na pararumon ang sa tuyang relasyon sa mahal na Diyos to deepen our relationship with God. Ano bang kinaaabalahan kan tao pag Christmas? Tangon yan sa paghiling ko, garibaga, ang Pasko has already been reduced to just a mere secular holiday. Anong pinaghahalata pag Pasko? Nabasa akong sarong post sa Facebook, sabi po duman, medyo nagsiselos na si Kristo ki Santa Claus. Ang pigpaparaharalat kan tao pag Christmas, bako naman siya, si Santa Claus na. No. Garina, ang focus kan tao is about bonus. Ibigay mo na ang aming Christmas bonus. Di ba? Yung permi ko nang nadadangog sa radyo, pag Christmas, we speak about bonus, Christmas break, Christmas vacation. We speak about bonus, shopping galore, shopping spree, tigpaparaharanap tanas kung saan may sale, 70% off, 50% off. We speak about pag-Christmas reunions, parties. At iba kaya magayunon ini, patanid ining sinabi kan sa tuyang ebanghelyo, mag-ingat kamo, tatibaad malugom kamo sa karakanan, sa irinuman, sa kasakahaditan, kan buhay na ini. Baka biglang umabot sa Indoan aldaw, asiniyan maabot, siring sa sarong siod. Yan ang concern kapag ma-Christmas. Bako naman sentro si Kristo kan sa tuyang Pasko. Kaya magayunon ining pagirumdom na kuhon ta po ining oportunidad na mapararum ta at sa tuyang relasyon sa tuyang kagurangan. Let us focus ourselves on this celebrant instead on this celebration. Sa selebrasyon pisikal, selebrasyon material, alagad sa spiritual na pagkabuhay, kulang sa pag-andam, sa pag-abot, kan paratubos. Remember that? Iyan na sinabi sa ABS-CBN, basahon ta daw po, si Bro, ang star ng Pasko. Mga extra sa na po kita. Always remember that. Sunod na letra is letter V, which stands for vigilance. Ang problema sa tuya, tigpaparahalata supig, papara, may mga countdown na nga sa TV, di ba? Ngunyan, 24 days before Christmas na sana. Yeah. But we do not focus duman sa pag-anda mismo kan sa tuyang sa diri, sa pag-abot kan sa tuyang kagurangan. Tigbibilang sual daw kan pag-abot, imbes na mag-andam sa pag-abot niya sa satuyang mga puso, asin sa satuyang mga buhay. So, saro siguro kan paghingowa na dapat igwa kita, tanganing magi kitang marimlat, asin nagbabantay, iyo po na maghihingowa kita na to make the most of our life. And always remember that we try to live our lives as if it is our last day. Digdi sa kinaba. It would matter a lot kung iisipon mo na ultimong aldaw ko na inidigdi sa kinaban. I might as well do the best that I can do. Di ko na paagahan ining pwede kong gibuho na karahayan. So that is one indication of vigilance. Ang sunod na letra is letter turog na. Yan, letter E. Letter E. Expression of love. When was the last time you said, I love you to your husband? When was the last time you said, I love you to your wife, to your children? Kasorin sa ultimong nagsabi ka, I love you. Minsan kaya nag-aaray love you kita, kung no rin, wala na. Pag nagmimisa akong gadal, iyan ang nanonotice ko, may nagduduro dismayo, may nagkukurahaw, I love you, Mama! Pero kambuhay pa si Mama. Dahil nga ni natatawanin panahon, dahil nga ni napapasyar. So love, now, do not postpone your loving before it becomes too late for you to express.
and manifest that love. Iyan ang tigahagad man kan siso na ini, na i-expressar ta, ang pagkamuot sa lambang saro, lalong-lalo na sa satuyang mga namumutan. Ikaw kay itong magturugang na nag-asenso na sa buhay, sumatua, rinigaluhan niya po si mama niya in house and lot. Sabi kan ina niya, Noy, dakulaon ining harong na rinigalo mo sa kuya. Day ko kaya inilinigon, may second floor pati. Day ko naman kaya magsakat sa second floor. Susunod na aki, rinigaluhan si mama niya kotse, Fortuner or Montero Sports. Kang naresibi kang ina surigalo. 83 years old na po si mama ninda. Naresibi kang ina surigalo. Sabi ni mami ninda, hindi man ako tatao mag-drive. Hindi naman akong dumanon, gurang na ako. Anuhon ko pa ining kotse. Nadangog po ito kang youngest. Kaya nag-isip si youngest, ang irigalo niya kay mami niya, something that would entertain their mother. Kaya ang binakal niya po, sarong parot, sarong bayong na nakakataram. And special talent kang bayong na ini, na ibon, sa iya pong binakal, iyo po nakaka-recite siya kan mga verses sa Bible. Other than that, nakakapag-recite siya kang Holy Rosary. Sabi ka ining aking youngest, maray na inita, pag warang ginigibo si mama, ang gigibuhon niya lang, matukaw siya sa kataid ka ining parot, Marcanos pagdangugon, kataid ka ining ibon. Kataid ka ining ibon, ma-recite ki mga verses sa Bible, gari naman sana siya nagbabasa kang Bible. Aside from that, pag gusto niyang mag-pray kang Holy Rosary, sasabihon niya lang duman, ang malid kang prayer, itong ibon. So, tinauna kang aki niya, duman sa ina niya. And, totoo na, apresyar na maray kang ina. Sabi kang ina, duman sa aki niya, after the lapse of several days, sabi kang ina, ara mo ngayon, Noy, susay mo ngayang regalo, ang sakuyang na-apresyar talaga. That's the best gift I have ever received this Christmas. Kag saro ngaya, prinito ko. It's very delicious. Sayang That only gives us the impression, namumutan ko mga tugang, nangunya na Pasko, ang regalo, mga regalo ta, are good. But your presence is better. Your love, your heart is the best gift that we can offer our loved ones this Christmas. Ang sunod na letra po is letter N. Madali na matapos. Letter N. Time ini to say no to sin. Magtalikod sa pagkakasala. Magtalikod sa mga tentasyon as in distraction sa satuyang buhay. Kadakol iyan mo niya na Christmas. And I hope we can really say no to sin so that we can be deserving of His presence sa satuya pong buhay. May dua akong suggestion for us to be able to do that, to say no to sin. Number 1 is flee. Magdulag sa maraot, sa tentasyon. Sabi kayan, it's better to be considered a coward and flee in the face of temptation than try to be a hero and fall. Dahil mo nanggad pagtao ang CP number mo sa demonyo. Dahil mo nanggad pagtao ang sa imong address. Bata ang demonyo, minapahiling po sa to, bako man makatakot, may sungay, maitom, o mapula, magayunon ang presentasyon kan demonyo. Minsan, sa paaginin magayon na daraga, sa paaginin gwapong sakristan, ay nasu sakristan, oto. Dahil man minapahiling po ang demonyong makatakot. Kaya you will really be attracted. And when that time comes, you should know how to flee from him. And of course, pray. Pray that when you have the courage to commit sin, you will never have the opportunity. Makusugo na ang buot mo. Nagibuhon. Sana dahi ka magkaigwanin oportunidad. And when you have the opportunity, you will never have the courage to do it. So flee and pray.
for you to be able to say no to sin. Last, letter T. Trust. Iba po ini kang nababakal sa butika. Ha? Trust, meaning tiwala. Kapit lang kay Lord. Bako takot. Usually, upon hearing all these narratives about the end times, the usual attitude kang tao is paranoid, anxiety. Diba? Sabi ni Nostradamus, year 2000, according to his prediction, end of the world na. Malaan, 2024 na baga po. Napaparanoid kita. Natatakot na marhay. Ining mga predictions, end of the world, description of what will happen. And ang second reaction, complacency or indifference. We do nothing about it. But the right disposition is the letter T. Trust and hope in the Lord. To try to be more faithful to our duties. Try to live a life of service and love. I think if we possess all these dispositions, Advent preparations, ADVENT, I think it is then that we are ready to welcome our Savior into our lives, that we become ready for the coming of Christ in our lives. Amen? In the name of the Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Tindog po. Simbagon ta ining mensahe kan Ebanghelyo, sarabay po niya tong ipahayag, an sa tuyang pagtubod, nagtutubod Tutubod ako. ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit, asin kan daga, asin kay Yesu Kristo, aking bugtong niya, kagurang nanta, ibinangidam muli kan Espiritu Santo, namundag kay Berhen Maria, pinasakitan kang panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan, asin inilubong, huminilig sa mga gadan, kani katulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuokan Diyos sa mga makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawa nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mga tugang, ngunyan na enot na Domingo kan Adviento, pinapagirumdom kita kan kagurangnan na magmaan. Tatiba, adan sa tong mga puso, magabatan kan bisyo, pag-inom, asin mga kapurisawan sa buhay. Sa satong pag-andam, sa iyang pagdatong, magdulot kita nin mga pamibian sa tuya pong simbag, kagurangnan madya sa samong mga puso. Kagurangnan madya sa samong mga puso, para sa mga lideres kan sa tong simbahan, sinda na nagtutukdo kan mga katukdoan kan Diyos, maisabuhay man lugod dinda, initanganing maging marahay na ehemplo, sa kagabsan, mamibi kita. Kagurangnan, madya sa samong mga puso. Para sa gabos na nagtutubod, asin nagahalat sa pagdatong kang kagurangnan ngunya na Adviento, magiban lugod ini mga aldaw sa pakan paghurup-hurup, tanganing mas magbunga ang buhay pagtubod, mamibi kita. Kagurangnan, madya sa samong mga puso. Para sa mga nasyon na may gera, kagutom, asin kahorasaan, matapos man lugod ang sa indang pagtios, tanganing maugbang sa baton, ang pagdatong kan aki kang Diyos, mamibi kita. Kagurangnan, madya sa samong mga puso. Para sa mga nawawaran dalan sa buhay, mahiling man lugodinda ang liwanag ni Kristo ngunya na Adviento, tanganing sa indang pagsunod sa ilaw na ini, mahusay man lugodan sa indang buhay, mamibi kita. Inigabos, idinudulot mi sa imo, O Diyos, makimanlugod kaming andam sa pagdatong kan sa imong aki, sa Yesu Kristo, sa mong kagurangnan. Amen.
Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako man lugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod gan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, pakiakuha ang mga atang na dinululot migikan sa mga karahayan mo. Ulit at tinutugot mong maging mahusay ang sa mong devosyon, ngunyan na panahon, papagkaniguan na inimagin premyo para sa mo, kan sa imong daing sagkod na pagtubos. Uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa ido, Asin sa imong itaas ang espiritu, mga puso, initaas mina sa magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa en, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Sa enot na pagdatong, sa kapakumbabaan kan inakong laman, inutob niya ang katungdan kandaan na patakaran, asin binuksan para sa mo andalanin kaligtasan, na daing kasagkoran. Tanganing sa ikaduwa niyang pagdatong sa kamurawayan kan sa iyang kamahalan, ikapahiling na gayo ang nahaman niyang gibo, makamtan mi ang panuga nangunyan sa pagbantay, pinapangahasan ming halaton. Kaya kaiba, kan gabos na santos asin anggeles sa kalangitan, sarabay kaming minaawit. Ang kagurangnan, Diyos inaako, langit na sindaga, pagbukas sa iyo, kamurawayan, sana, sana, sa kaligtasan, sana, sana, sa kaligtasan. Panalaman minaripin sa ngaran kan kagurangnan. Sana, sana sa kaligtasan, sana, sana sa kaligtasan, sana, sana sa kaligtasan. Kagurangnan, di ka nang gadaan banan, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kainitaynian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray, na pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taini an kalis kan sa kuyang dugo kan bago, asin danay natipan napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkabuhay mo limari pinapahaya, sa pod na ikahagdato. Kaya kami na nagrurumdumgan sa iyang pagkagalan na sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan,
Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Santo Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahanan sa muyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, nakaidtupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamahan sa pagkasaro, kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos ton nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherap, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang baglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Yesu Kristo ang kagurangnan ni ka na nagsabi, katuninongan, winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hari paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan,
Warasan sa iya, an katuninongan asin pagkaburunyog, sosog, sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahada sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong Sa espiritu. tuya, po niya na ihira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you, and Happy New Year. Ang mga kasalan na ginawa, Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigwa na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magdaram ka sana, asinan sa kung kalag, maoomayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, mapakinabangan, milugod, ang mga misteryong pinagselebrar, nahuli ka ini, kaming naglalakaw sa tahaw, kan mga bagay na kinabanon, gibuhon mong mamuot ngunyan sa mga bagay na langit noon, asin magdayupot sa mga nagdadanay na bagay. Huli kay Kristo, nasa mo ang kagurangnan. Amen. Matukaw muna po sa nagkapirang paisi. Magkakaigaw po ng second collection para po ini sa pro-seminaryo. Ang natipon niya to sa mga misa kanakaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 46,559 pesos and 20 centavos. Anaambag niya to siring na oras na misa ay ang 6,409 pesos and 5 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 29,911 pesos and 50 centavos. Sa Disyembre 2, sagod 4, aldaw nin Lunes, sagod Miyerkules, magkaaga po nin Triduo Masses for the Dead sa oras sa alas 6:45 pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya tong giromdomon. Sa Disyembre 5, aldaw ni Nuwebes, sa oras na alas 10 pagkaaga, magkakaga po nin ukay-ukay. Ang proceeds po kay ini para sa renovation kan parokya. Siring man, nagpuon na po kasuhapon ang misa nobenaryo para kay Immaculada Concepcion sagod po ini sa Disyembre 8 sa oras na alas 5:15 pagkahapon. Sa aldaw ni Nuwebes, Sabado asin Domingo, ano ben ang mapuon po sa oras na alas 5:45 pagkahapon. Sa Disyembre 9, aldaw ni Lunes, iyon na po ang solemnidad ni Immaculadas Concepcion. Ang mga schedules po kan Santa Misa, iyo ang mga minasunod. Alas 6:45 pagkaaga, alas 12:15 pagkaodto, asin alas 5:30 sa pagkahapon. Pinapaisiman po na si Reverendo Padre Vicente D. Espenida Jr., kan St. Raphael the Archangel Parish kan nito Albay, uordinahan na bilang sarong padi sa Enero 9 sa oras na alas 9 pagkaaga sa St. Raphael the Archangel nito Albay. Kung may aram po kamong kaulangan manunungod sa iyang ordinasyon, paisihon po tulos ang Chancery Office. Mapuon na po ang Misa de Aguinaldo sa Disyembre 15, sagod po ini sa Disyembre 23 sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Siring man ang Misa de Gallo, mapuon man po sa Disyembre 16, sagod po ini sa Disyembre 24 sa oras sa alas 4:30 pagkaaga. Siring man, available po ang 2025 St. Jude Calendar sa Tong Parish Office. Maot man pong pasalamatan ang mga donate ka nakaaging simana. Anonymous, 1,000 pesos, 500 pesos. Yaos Family, 900. Logroño Bataler Family, 500 pesos. Diyos mabalos. Usually, pag December 8 po, holiday of obligation, but it happens to fall on Sunday. So next Sunday na po yan. Pig-move po siyang December 9. Although this year, tinawan kita kang Roman in dispensation na bako na ini holiday of obligation. Bako na kita obligadong magsimba. Bako ini holiday of obligation. December 9 na. Just for this year. But I would like to encourage you na magsimba man po giraray kita. Not out of obligation, but out of devotion. Yeah, kaya ang schedule po kan sa tuyang mga masses sa December 9 as we celebrate the solemnity of Immaculate Conception, so regular masses ta, so daily regular masses ta, 6:45, 12:15, and 5:30 in the afternoon. So, see you sa mga oras pong ito, December 9. And there was a mention about ukay-ukay. So, mga pre-loved clothes. And sa tuya pong mga tugang na DSJ, igwasindang mga pre-loved clothes, mga signature clothes na gusto nilang i-donate sa parokya. Whatever proceeds na makuha po digdi,
itatao po ninda sa satuyang mga funds para sa satuya pong mga projects, lalong-lalo na igwa pa kitang mga backlogs na dapat po na bayadan after kaining ginibo niya tong improvement and renovation kan satuya pong altar and kan satuyang church. So, mga signature items po ini. Siguro may mga Louis Vuitton, Coach. Yeah, I'm serious. Yeah, kaya siyempre, bako ini simpleng ukay-ukay. So, if you are interested, sa Thursday na po ini, 5, December 5, 10 o'clock mapuon, dyan po inigigibuhon sa likod. Yan. So, siguro may mga bagsinda na gusto pa man hindi gamiton, pero sa ngaran gayud kang parokya, sa ngaran kang simbahan, itinataunan ninda ini. Tanganing ano man na malikom na funds, so iyan po ang magiging parte kang pundokan sa tuyang Paris. So, kung interesado ka mo magka Louis Vuitton, yan, Coach, Hermes, yan, ano pang mga signature. Siguro pati sa mga lalaki, sana daing magtaong kotse ito sa inyo ito dikti i-park, daing kitang parking. So mga signature items po ini na sa indang ititinda. Kaya pre-loved, ang title po kay ni Pre-Love Sale for Our Beloved St. Jude. Yan. So, kung interesado po kamo, may kamidbid kamong interesado, so padigdihon po. Mag-budget na kamong mga 100,000. So kaya imbitado ko po kamo na mag-participate digdi. Salamat po. Matindog na po kita. Salamat sa mga naglingkod sa altar. May mga narahay pa sa nadigdi. Sa lectors, commentator, lay ministers, mass collectors, and sa tuyang mga altar servers, choir, sinan sa tuyang live streamer, and mass sponsors for this mass. Thank you very much po. At kagurangan, mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan, lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon, an Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. Koreta sa ginaman, ang liwanag sa kaligloman, irukyaw sa katapuan, madatong na siya ngunyan, patangon ang kabukidan, tanoson ang mga dalan, linigan sa tuyang puso, ang kagurang na. Ibareta sa ginaman, ang liwanag sa kaligloman, irukyaw sa katabuhan, madatong na siya ngunyan, irukyaw sa katabuhan, madatong na siya ngunyan. Thank you. Good night.